Mkandawire tuendele chigawo chachiwiri. Ziko mwambiri. Mukuoneka kuti ndinokhudzika Kwambiri. chifukwa nkhani ya chilima. Abwana tinanyamula munthu uja ananyamula faith chikhulupiriro cha wina aliyense ndikumanena kuti apapa sotayandikira apa 2025 ili bwana alamula dziko ili tinakhala leroyo dziko linakhala ndi chiyembekezo kwa munthu uja andi mukakhala muzampanga cheku zapeza kuti saulose mzochitika zake zosiyana kwambiri ndi mwamene munthu mwamene timapangira ola ine moyo mwanga sinaonepo mwamene munthu anali ndi faith komanso mwamene amapanga lead ife anthu amzizo zambiri mukamayankhulana ndi Saulus amakonda kuyankhulana maona kuti have faith in God, believe in God. Okay, now anayika tinakhala ndi chikhulupiriro choopsa kwambiri andi palibe amene ankalota kuti mwina chabwino ndo tikumfa koma m'maganizo mwathu munalibe nati mulungu kumwamba mwamene amuna Saulus wazuzikira ndi ndali izi kufika pano even mulungu sangalole kumwina kuti afe tonse timayengo yangana 2025 tifikako koma momezi zangu uchitikira zija asogole ndikunena kuti ukakhale ndi mphamvu komanso kunena kuti kuyiwala mwansanga it will take years even mwambiri amalawi andi Ndiye zimene zapangisani kuti musiye ndalesa. Not kusiya ndapereka chisanzo kunena kuti after kumwalira kwa bwana tifani pange clear kuti atamwalira bwana titangomika I think panadusa chabe 1 month, second month ndi pamene kunayamba kupanga ma activities. Okay, now mistake yomwe anthu amapanga that's why ndena kuti anthu ena manena mpaka pano akuyankhula kuti Mzondi amapanga kukhanga kupanga za vice president. Ndapereka chisanzo ife ntchito ya ife ku UTM sindife ma delegates ayi ma affiliates ali mu constitution ntchito ya ife ndikukwanirisa masomphenya vision ya president yo komanso manifesto ya chani achipani ndiye sititenga gawo chifukwa ife timayapangidwa lead ndi leader amene akuyendesa nthawi imeneyo so mwachisanzo timapanga ife zomwe Saulus akuti okay Saulus akunena kuti president wathu akunena kuti nkhani ya ulimi tendikaphunza ulimi Saulus akunena kuti nkhani ya empowerment inu mukhoza kubuka timapanga ma entrepreneurship training so we are implementing just exactly kwa anthu now zikachitika inu munayamba mwati khalapo takapo involve ise kuti talowera ma issues okhuzana ndi even zazisankho ayi mwina timakapezeka kuti kuli campaign yes tipita kupanga campaign upopangaso campaign ife timapita kuonesa showcasing my skills and so on now atamwalira SKC mphamvu tonse tilibe akuluakulu naonse anaona situation mabeni afika hapa mali wachitika kuti tasandi miezi yochepa tipite kuzisankho anthu ena kupanga convention ali kalikiliki anthu ena magaza kuti nthawi manager pamene kwathu kunali kusempha na maganizo ku UTM kumachitika musogole wina ali even fumu ikamwali pamuzi simukuyembekeza mungayembekeza kuti nonse mugwiza na chinthu chimodzi ayi paina kusemphana ndi anthu amaganiza chifukwa amatiziwa kuti momwe mwana yamazewo tachita nsonda papa ndi utalowerapo atuza signal nditi ndinasunga kukhala chete ndipereka chisanzo atamwalira kodi malamulo athu akuti chani malamulo athu amanena kuti wachiwira ina kupanga take off so who was the president now at that time it was the state vice president being ine ndikupanga lead anyamata mbiri kumbuyo kwanga kwa chivas kuti anyamata ophunzira kwambiri kuposa ine ndi osaphunzira ndikupanga lead anthu odziwa mabuko you can't just divert them kuti atene mukangopanga zakuti yayi malamulo akuti chani we look on constitution kupasa mandate ya vice president ndinapita ine ndeke ndinapita kukoma malumbirisa ku parliament and I met with the vice president zimene zije zinapangisa kuchipana mbira bwina current anga kuti Mzondi kupanga support vice president tinafuna kuzira kuti feyo ngati ma affiliates tidikira panopo president and vice president utausi chipani chikapita convention ikakasankha president ife pamene ndinampanga kuti president nduti but so as of now if you follow what the constitution says Ndizipeza anthu amakuya nazo. Amakuya nazo. Anthu akunena kuti Mzondi wasiya ndale chifukwa chakuti mgodi wake kumene amatolera panopo anamwalira achilima ati majazi achilima ndi achilimawo anatisiya muso wakuolowera ndikhoza kunena mpaka anthu amapitiriza kunena kuti kwa usi zidavuta akulephera kutolera kwa kabambe amene ana president pano akuti mulephera kutani kutolera yes ndakuti pano muli skakasi
ndifake mwachitaya chipani asogole ndikhoza kuuza nona kuti kundali kumayankhuliro zambiri ife talandirapo matope osiyanasiyana Mzondo walanda ndama ku MCP ndama nthawi DPP Mzondo walanda ndama ku DPP kupita ku DPP zachitikapo zinthu zambiri ukakhala leader ukalimbana kuti chichonse mwakuyankhula anthu uzayankha sukwanisa goals yako sindingayankhule kwambiri fo Mariam palibe ine ngati Nadia ndalama ya Mariam yomalizira yeniyeni maybe na 2019 Saulo samapereka ndalama Saulo samapereka ndalama munthu uja tina nkonda kunkonda anakhala Saulo samapereka ndalama ife tanda maufa ngati kuchoka mwa opponent yake inu mukhoza kukhala mboni tavutika ngati inu asamu ndinu mboni samu kunomo ine mzuzu ndimapanga mabusiness ati magusa magari mototo ndipeni anthu ndikwauza kuti sinaindepo pasi namba kugula gamoto yanga from 2007 nkufikira pano tikupita ku UTM kuti ndi zinthu zathu zochita tasauka chifukwa cha chipani because we wanted to have a change popeza president amwalira palibe munthu amakhoza kupanga defend ndikuuzane ndingomaza choncho ati niwe matolera kulibe zotolera ati amakupasani direct ndramayo ndi mwibe kulowera panopo kulowera kuti chani amwene ine ndina asset tu ine ndina asset if the people that don't know I'm asset sikuti ndayambira ku UTM I'm influencer so akandiuza kuna kuti kutolera kutolera ndalama amene ife tinakhala kuti tikonda ndalama sinakakhalisa Saulo sai kwaka bambe amelalo kumene pakuti sumukulephereso kutolera mawu amene ndikubweza so akulera anthu kuchipani kwa ndikubwereza kuna kuti ino awi munthu pange check mamene tinalire kale tikupanga ma business ndi panopo do you know panopo pamene tuvutika kwambiri chifukwa cha chipani tamvutikira Saulo sinankonda sikuti maufa timalephera kufika nawo ndinefo ndine chonche ndiyo apange clear anthu kuna kuti ngati kuli nthawi yomwe ife tavutika kwambiri kuli anthu amene amadiyetera chipani ichi aliko akuluakulu panopo kuchipani uko tagwira ntchito tavutikira mafamili athu panopo akuvutika iwo panopo ni amapopita akamatukwanizana mucha apanga business even ndi boma lomweli tikunena they're driving Porsche cars ayutem ayikaiti mesa mata UTM sira pindule ku tonse ino zinazi iwo anthu zina sometimes ine tikufuna kuti ndikamachoka ku UTM kuja nsayankhule zambiri za ku UTM koma izizi ndikuyankhula chifukwa cha ndifuna ndipange clear antena yes because anthu kuti niwo matolera ndalama ndiye mwati msimatolera ndalama umboni wake palibeso andi ndiye fusunana kuti mwati anthu ena apangaso benefit ntonse inde UTM apanga benefit koma inde ena individual apanga benefit chifukwa chake chifukwa no I've never benefited benefit for what benefit ya ife inaliona kuti abwana jana akauta akhalapo tipange implementation ya matambiri apindule nazo ase ndikuuze kuna kuti samwino mumakhala muno munzuzu muno mutha kusiyanisa kuti nthawi imene Mzondo amakhala ali yekha upanga za organization akupanga zake ndi panopo mwamene avutikira muno ndinu mboni tu do you think ine maina kuti okonda ndalama nangena kuti ndikhale muno munzuzu timona ngati mwina makenda ndikufunsa samu nthawi imeneja ndimakhani magamoto angati ineyo panopo ukapanga check magamoto amene ndikuyenderawo tina ndi ndalama zathu tu we invested this party we sacrifice even in current I agree with you kuti madenga magamoto anu ndikwamata za UTM yes kuti aziyenda za chipani ibezi I agree with you koma no anthu akuti mwina pakati pamuna mwatolera ndalama ukutolera even kutolera ndalama ndio kutolera kwa ndani kwa chilima amwene ora munthu apanga check onse aja for your information last trip yomaliza mboni ni Sam SKC anatitana ona bosa mchirwa chabu mzimba liwerezi atatitana last inakhanga limene tikusazikana kunzuzu hotel kucho ana fotokoza kumfotokoza Sam ine kuti ndifike apa anthu ambiri amene amandipanga support anthu ambiri achipani ena samawakonda and I'm not trust even maina anthu awo ndipo singachule muchule ayi sindichula ana fotokoza achilima alipo enake samakonda mchipani chipani cha UTM ananena atsogolera anachula pakamwa pake SKC ndisayankhule mzimu wake use ndimtendere ngati ndikunama papa ngati mizimu imakanda indikandi ana fotokoza kumuza Sam do you know our youth achievers aima ndine kufikira pano ukuziwa kuna kuti I've not been supporting them since 2019 kuzafika pano but youth achievers been surviving munthu amene amatithandiza ife youth achiever ipange survive ndi James Chilima ucho nditi timasonkhana toka but I manage ine kupanga ma structures upite kuzomba ukaipeza secretary general panopo ukha kuzomba mene mwavutikirana why dumping no kuvutika komwe ndavutika I'm so happy and I'm leaving UTM at a happy person because now tindi ma structures are youth achievers
ndasiya intact ndalimbikisa anything takambia yenzesa chimene chili, I'll be very happy person ndizaone chimene chapita patali. That's the success ya muntu. Ndrama sogolerizi zimabwera zimapita. Leader aliyense wokonda ndrama supita patali. Ile nakha wokonda ndrama DPP tikuvutisa tikulimbana ndi DPP choka mboma. They offered millions of kwachas. Mukumbuke nthawi grand palace yomwe timaseka MRA kumpoto kunoko. Sinatengedwe. Do you think MCBC matifuna time manage? Tisire mupangayo. Yosiya ndale. Yes. Simuzapanga regret. Ndipanga bwanji regret ngati naimba ndi ndale. Munthu ine pamba ni magwira ntchito kumakampani. I resigned 2010. Ndipo ndakhala ine osagwira ntchito kuchoka 2010. Mpaka 2014 pamene naimba ntchito ku era organization as deputy director. Ena akunena kuti Mzondi achoka kapena kusiya ndale. Chifukwa chakuti anthu amene anali nawo close sadawine pa chisankho. Kuti pano pali chisankho chatsopano, tini mtsogoleri watsopano akabambe, secretary general watsopanonso. Yes. Ambiri anyowani ndithu ngakhale muli ena akale kwa best rumo anyowani. Mipando ina ikulu iyi anyowani choncho. Ndakuti muso wapolowera. Ndiso wabanyi polowera vina akabambe amene mukuwatchula president a UTM panopo. Amene anali a president wanga. Ndime mapanga campaign napanga nawo. Kucheza nawo mpaka mamawo. Mese muli simapanga nawo simalowera za ndale. No, anati ndaperekeze. Ungaperekeza? Ndiye naperekeza kupanga campaign. Ndimanena kuti kupanga city kama delegates ifeyo. So we don't involve my delegation now or my decision making okuzana. If we cannot choose to work forward, kuma naperekeza iwa. Ena akunena kuti inuyo mupita ku Congress. A Congress afuna akupanga ni offer. My business. Yes. Akupanga silence. Yeah, silence. Kuti atabwerani. Tigwira iyo adikire nanga situpita kukagwira ntchito ku SOS. Abwene ife takha wokonda ndalama. Ine ndikuzeni one hour simupita. Ndikatani ku Congress. Sitidzamva kuti muli mapatsanjaso kumakanena kuti kwacha. Kwacha. Ayi. Ine simundu alimene. Okay, ndinene kuti I've got rights to join any political party. Ndizine naso chifukwa kuti sinapanga agreement ndi munthu wina wake kunena kuti wewe sungakalowe chipani chana chilichonse ayi. Koma ndipange sukili, I'm not going to Congress. Ndikati ndasiya ndale, that's what ndikusiya ndale. Ndinakafuna kuti ndifuna chipani cha why kuzizusa. Mupita kwachiti. Ndipereke chisazo kuti ndinakaka usali kuti mesa usali ku UTM. Yes. Ndiye ndipita subani kwa usine ndasiya ku UTM. Ananena tamva pa clip. Akunena kuti ndikuuzani tsogolo langa pa ndale. Ndiye mwatsatira. Ndikupasa nchimozi, I think anthu ambiri sakundiziwa Mzondi. Do you think ine ningamachite kuopa malayi kuti ndifuna pange decision ndiye ndizembere choncho. Ndizembera ndani? Nthawi momwe ndimajoina ndale ndimafusa anthu. Nthawi ya. Ndachapesani. Pamene ndimajoina ndale sinafusa anthu. I have got my right decision yopanga. Even nthawi imene ndakafuna kuti ndifuna kupita ku MCP, ndifuna kupita ku DPP. Ndikhoza kupanga, that's my right. Ndifuna ndipange support wakuti ndikhoza kupanga, that's my right. Njimozi panopo ndapanga decision sindingapange kuzembera kwa uzamayi kuna kuti ayi ineyo panopo ndikupita kaya ndasiya ndale ndekena kandipita ku MCP. No, if I wanted to go to MCP I would just go direct to MCP. Ndakani 3 minutes. Imfa ya Chilima ineyo pokuonani. Ndidachita kuona kuti inuyo mwalira kwambiri. Tinali limodzi kuti tinkakuja ku Nkhalango. Tidakumana kumene kucha. Munandipanga so interview. Ndege itagwa ili kumusi kucha. Tidayankhulana. Ndimachita kuona kuti inuyo mukulephera kuti muyankhule bwinobwino. Tindi zithunzi zimene inu mwina akugwirani kumaliro a Chilima. Akugwirani kuti munthu uyu ayi. In short, mwina anthu pokuonani akumangoona ngati kuti inuyo mwina ndi a Chilimawo apatufuna president ano kwa pali ubale. Ife mene mjema kupwetekani bwanji. Ima ndipweteka. Ndapanga sacrifice zambiri za tibwana uja. Ase munthu uja anali hope ya marayani. Mutha kuona kuna kuti even hata amwalira bwana. Anthu ambiri anafa ndi stroke. Ena anafa ambiri maifa yosadziwika bwino. Ziko linali ndi chikhulupiriro pamene uja. SKC. Number 2, that's why that is some of the things sometimes anthu ena afeza tipangisa unaona thing. We should go back to civil society and help young people, because now panopo anyamata ambiri achinyamata ndosweka mtima. We need to give back the faith
mwayi wa achinyamatawo tiafikire. And if ya Saulos, it will take years and years, some of us kuti iwale. 2, ndipangeso nandidula pajapa ngakhale kwa nthawi yatha. Munthu ukamapanga chiganizo, usapange chiganizo moopa munthu ayi. And ineyo sindikupita Congress, sindikupita kwina kulikonse. Ndangakhala kuti ndikufuna ndipite kuchipani china, ndisinakatha kulengeza kuti ndasiya chipani ndasiyandale. Ayi. Ndasiyandale ndikupita ku organization. Muziona zomwe tikupanga. Yes, some of the people they ask themselves, mwina kupita ku MCP. No. If you tipanga ntchito is our organization, it might happen some of things be involved with the government. The government today is MCP. But not me to join the MCP. That thing I can't do it. Kuzavaso makaka chipane pano. Mwina kapena kusogoko koma kuchoka pano. In my last hope in politics was that Saulos. That was my last hope. Okay, of course it has also bring impact ya ikuruso kundale. Akana chilimanalipo mukada siyandala ja Mzondi. No, okay, because we fought kuna kuti chomwe timapanga fight for 8 years ndiona kuti uyu akakhala hapo we will see the change. Sinakasiya pompano. Simukadasiya pano eh? Yes, sinakasiya pano. Yes, sinakasiya pompano. Mwana ni madzi pang'ono. Mwana ni madzi pang'ono. Mukumwa madzi tithane ponena kuti pano mukakhala executive director wa Aid Malawi. Yeah, that's empowerment of youth and economic development. Mabwereraso kumene kuja? Tabwereraso kumene kwendeso pano tigwire ntchito. Mwaona kuli chithumba kapena? Mwapeza madona? Tumba ayi kulibe. Kulibe tumba abana. Okay, timagwira ntchito ife kopana. Izi dutsa kumene kwako kuma kwasanikanga chepe kuti yeah, ngati tugwira ntchito ina kulipira. Mwachisanzo kale ine zomwe zati mabanga ndi mabanga kale. Ndisanapite kundaleko. Timakhala ndi mawu ambiri. We had some contact with Airtel Malawi. Mukhoza kukumbukira nthawi yakumbuyo ichi. We organized fundraising dinner in 2016. Ndifuna anthu akale ndi page. Funa anthu ena amaganiza kuti Mzondi, I think anangoyambira zimene za Mega Farm ku UTM. We are doing to Aid Malawi. I even organized fundraising dinner in 29 September 2016 kuno Grand Palace. Mega Farm zimene so akongesa wana kuti tukupanga Mega Farm ndi inuso mpaka so. Pakati pa Congress ndi ife amene anayambisa za Mega Farm. Ife namba ma training 2016 a Congress ali ku opposition. Kuputsa chinyama za Mega Farm. Ndiye komwe kwasala uko komwe kwasala panopo. Tizipitizabe. Yes, we might happen because singakani kuti ayi sinzakwenda. Nanga ndi Congress ine. It might happen the government who is running now is the MCP. So for example, we find that ourselves have got some project. Tapanga project amina kuendesa ndabom. Then somebody should come and question if I mpanga dawo. Kodi pali did I make some enmity between me and the MCP? Ifuna zepanga so clear ifuna anthu akumachika chinthu changati pali milando. Olo pali ndewu pakati pa ine Mzondi kapena Aid Malawi yomwe ndalo wako ye ndi MCP. Ayi. Tayankha ndi mano omaliza. 30 seconds. 30 seconds mawanga omaliza ndikupempha kuntundu wa Malawi. Kunja kuno achinyamata ambiri akuvutika. Population ndi yayikulu kwambiri. Anthu andale ndikuona kuna kuti patasinthika kachitidwe ka zinthu. Mwina titakhala titapeza achinyamata ambiri amene apita ku parliament akambe kusintha ma policies kumene kuja. Maybe dziko likhoza kusintha. Vuto lomwe lativuta panopo ndale zikumalowa kwambiri anthu anapeza migodi yawo. Mukapanga cheka ndale ambiri the way I've experienced sikuti ndizacheze ndiza kuza an experience ya mundale. Anthu ambiri anangopeza migodi yawo ndimopeza mujamo. They cannot survive in anything. That's why muzapeza kuti panopo amalawi even kachikhulupiriro kaja kasowa kabwera mbuyo. 2019, 2020. Look about how young people they fought together for the change. What happened after zinthu zachitika? Achinyamata ambiri anatayidwa. Ndiye tifuna una kuti ndi ntchito yathu ya Malawi kukonza Malawi. Dziko la Malawi ndilopwetekesa kwambiri chifukwa panopo tikanena kuna kuti mukapanga check kupeza kuti kuno kuti ndi madzi mleki Malawi. Tini misinje omwe imisiphwerera koma tukhabe ndi njala. Mulizo zonse zofunikira mindset ya zinthu chicho sitima ikapondale. Ndiye pamene ife tikupita kupitiza tsopano zomwe tinkapanga kale kwa idu tilimbikisa achinyamata apangidwe empower. Tilimbikisa mindset change ijayi. Dziko lino likutaya anthu ambiri chifukwa cha negligence yomwe ikuchitika ndi anthu andale. So pempho langa ndona kuti we have got one Malawi kulibenso Malawi winayi. Ndipempheso we should have free violence as we are going toward election. Chifukwa ambiri amene amavulala amakhala achinyamata. Akavulala anthu andale amathawa. Ena akamakamba timaona ma video amayankhula kuti tumwe ali mozitu itu musamalolere mawa upita pa TV kuti tiyani tonse tikasokoneza chakuti kapangeza kuti. Mawa akati pangaso akukasanga alikayankhula kuti mukuona tugeri mozitu ili mpanga bwanji. So let's not youth this time around should not be used.
when they are going to do something they should know kuti chimene chitikupanga tifune tibwese change yakuti. Ndiye maonga umaliza. Next time tizengeza sono nkhani za ndale kuti experience ya ndale yakhala. Ndiye apo sono zakuvumbuleni kuti ndale zikuyenda chon tuti zabwesa so ma solution akukhuzana kuna kuti kodi tingati stabilize. Tizankhwana ngati muli AD so pano wa kwambiri. Chifukwa ndiye panopo tizikhala tikupaka. Ati boma lipanga zoyipa tizinena. Ngati awo akuchita bwino tizazuzulaso. Akuchita bwino tizayamikaso. Ndathokoza kwambiri. Ziko mwambiri. Mzondi Mkandawire anali wapampando wa UTM Youth Achievers pa national level. Nkutheka kuna kuti mawa tizeka masonkhani zina koma nosatiza ndale. Ine dzina langa ndine Sam Kalimira, Tchutchutchu ndi Tchutchutchu. Mwakomanonse.